mucweyo polo ki lobo, amedde ki dwoko pwoc i ayom mere kare duc pien jamine kit atye ka wot kwede i kwona adwoko pwoc bot Lubanga iya yom adada kakana pi kit ma atye ka wot kwede i yona me music jami weng tye ka wot kit ango en otamo ni myero owot kwede i kwona kombeddi ca ma atye ka lok kwede atye ajumani Atye ka tic kacel ki omera kilwongo ni Patrick Rwot Drivex Club co okela pud watye atye ka kuro program me tuko odilo ma obibedo i kin Adjumani Town Council ki Moyo Town Council ma obibedo tin-ni ento wele pud obibedo tye ka namo ka ma kilwongo ni Drivex Club. Co pud atye ka kuro yub ma megi ka ineno atimo odiki ci abidwogo gang gulu. Iya yom adada amito adwok pwoc bot Oringa Alega Benson pi ngo ma otimo i kwona i kare ma awinyo ni adugo acito plan B omera omiyona milion acel ni acak ki te kwo ka ma ineno bene ada acako ki te kwo kit ineno atye kwede ni pe meno keken i kare ma adwogo ki i prison Omera City Boy omiyona wer acel acako ki te kwo me dugo me nyuto bot lwak ni an pud ngec me wer tye. Omera ma kilwongo ni Mark Onek ma tye i USA Rwot Max Record omiya wer acel wa ki vidio ne weng mono bene adwoko pwoc ire pi ngo ma en otimo pi kwo ma mera pe en keken lamera Janet Prisca Omiya audio acel ma acito atimo bot Kidi Face ma pud i cawa-ni wer cawa-ni tye kunu Kidi Face tye ka tic iye cok kato gilwongo ni mon maleng dwong ata mon mabeco dwong ata mon mabeco dwong i taun kany iromo coko pong ot en ogwokogi omera co poto lal tye i kava lele lele mon tye ka kok ni pito dong i mon ama co poto lal tye i kava Lele lele mon tye ka kok ni pito dong i wi mon ama. So eni mono wer manyen cok kate i lakubo kubo. Aya omera omiyo video acel mono dano ma gilwongo ni Pop Angel ma owacci nongo ebiyubo atyak rac ko pa labeko dok tugi ento anongo ni abicako yubo gi ngo mon mabeco dwong i town kany romo coko pong ot. Video eni wucako kato ma oa ki bot Pop Angel. Ya omera ma gilwongo ni Frankie en nonge laco the rapper omiya bene vidio acel ma abiyubo ki vidio me wer acel ma kilwongo ni En amini cwinya marra ni myero igwok piwa ka mo ma gin agudo pe ka mo ma gin ayelo pe alright Mito anen wangi piri gak i cwinya jwi ci mito anen wangi i piny ka oru ci mito anen wangi piri gak i cwinya jwi ci mito anen yo this is the vibe direct from Adjumani You don't town know, you don't know this vibe. yo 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 Vibe from Adjumani. Just yeah let yeah know. direct If you ever know about Torero Bang, I'm the one. yo yo this is where busybody is so ya yom ada lutwa aneno kita jamine tye ka wot kwede atye ka neno ni myero adug cen into the chat kit onongo yam con acako kwede wek gen muketo i koma ni ada adwok bene pwoc iye botwu i yo mo keken ma atwero. Iya yom adada kakana. Ngeto mo lawor ocwala ni pe acwali keken lango an atye dwoko pwoc bot ngeto mo keken koni ibedo lango koni ibedo madi koni ibedo lugwara koni ibedo kakwar koni ibedo alur ngeto mo keken mucung kede fanca mo keken ma maro werna kono yo emo Uganda yo emo Nyankole anybody I want to say thank you for what you have done for me when I was really in that time so where I am now we are in the journey we have started from here and we are pushing to where we are heading so iya yom adada iya yom dok amito adwok pwoc kun alego Rubanga ni wotwa mo keken ma wawoto myero en aye otel itwa yo en aye olo lwenywa ariya mo keken col piny mo keken pa larac catan ma bino i kwo en aye olweny piwa en aye olo lwenye dok obed langol kop me ngolo kop i kom jami ma pe tye atir i kwo ma megwa atamo ni apwoyo i odiko man pe amito ayelwu mapol adwoko pwoc bot jo ducu Kidi Face amito apwoyi in itye president me col dok col creative art of our land is the best association ma tye ka guro wi luwer maber dok gi following kor luwer ma megi dok pol kare giteno kwot ki luwergi kacel ka inen peko mo keken ma tye. Nongo gin gitye. So adwoko pwoc pi tela maber ma inyuto dok kwiri ki deyo ma mego adwoko iye pwoc. Amito apwo lamera Janet Prisca, apwoyo Oveni Lady Sharia, apwoyo Pamela Pampis, Pamela dong okonya ki wang ki wang. Ret en ma ineno te wanga eni, Pamela aye otinga ka otera i ot yat mola oweko kikwoyo te wanga acako ngeyo koma ni an aye dano meno obedo Pamela Pampis. Apoto i yo Juba, lawer mulimo an ma atye i ot yat laco obedo Pamela Pampis. Otero jami mo keken obedo kwede calo latin gang kikome anyaka adwoko pwoc boti dok cwiny ma itye kwede Rubanga myero omed iri gum dok ka iromo dabuling wudabuling wang mapol. Alego pi dano ducu ma gicung pi luwodigi dok ka itye ki cwiny ma ingeyo ni in dano ada dok in acoli iromo mako cing ngat mo itero ka mo bar dong en adugu en cinga tye en mak ko wawot kedwu wek olo bene alokaloka onen so an bene diki maca kita itimo bota en aye bene abitimo ka mo so pe omyero atim boti keken but aromo kobone ka mo apwoyo Rubanga matek pi jami ducu alegi ki wic ojok ka malo amen.